Ico mwe Mfumu tuletotela pa kutusuminisha ukubelenga ishiwi lyenu, Lesa uwa maka yonse. Lengeni nomba ukutila musuminishe Mupashi wa Mushilo ukuti engatusokolwela ifyo mutukwatile. Muli Kristu Imfumu twapepa no kulomba. Amen. Pali buno bushiku bwa Communication Sunday, natukwata umutwe uo tulesosa ukutila Unity of Purpose through Effective Communication. Hallelujah. Unity of purpose. Nga twatila pali unity, ifwe mu lukuta lwesu twalilanda sana pali all one in Christ. Cilelanga fye ukutila ukubomba, tubombela capamo, lelo takwaba umuntu uwingabomba eka. Lelo nga twaisa kwi shiwi lya purpose, letulanga fye abantu nga bakumana capamo, bafwile ninshi pali cimo ico basuminishenye ico balebomba. Elo nakucila na balya bashisuminishenye, nga tabasuminishenye bwino ico bafwile ukubomba, e balya bamba ubufi. So nangu nabekala kuti bamba ukubomba icintu cimo ico tabacisuminishanya, but ninshi balebombako cimo. Bekele fye baleamba fye ulwambo lwaba fye luno topic twacilacita shani palya twacilamba, which means abantu bacikwatapo purpose palyopo bacikalila na panopo twikele, we have a purpose. And when we say communication, tulelanda ukucita share information, filya finafyo ndelanda mwamfwa mwayasuka, efyo tulesosapo kwai. Now church, me I believe, ine nacetekela ukutila ifwe bonse fwe bali pano mu nshila imo ne iliye, we are connected. Hallelujah. So turn to your neighbor and tell your neighbor, I'm connected to you. You are connected to me. Nga mwafimona fyo twikalile pano, nangula tatwafyalwa inda imo, but twaisa capamo pa mulandu wa kutila bonse ni fwe ba UCZ tuli bena Kristu. So abali kunse baletila aba bali pa UCZ, ba UCZ baletwitila pe shina linga limo. Nakucila kwaliba no kuba connected na bantu abo tatwaishiba. Abekele kunse ya Zambia baleita bonse ifwe ati Zambians, but ninshi uko twikele tatwaishibana. Hallelujah. Cacila napo na bali abaikala kunse ya Africa baleita bonse ifwe kutwita pe shina linga limo, Africans. Na bali abekele kunse batila aba baba fye umo, nga bakumona efyo balacita treat batila Africans. Elo lucicile nomba ne calo conse twatila twaikala pano isamba lya calo. We all live on the planet Earth, so we are connected. Hallelujah. Twaliba abakumbikana mu nshila imo nangu ibiye. Amashiwi twacumfwa muli 1 Corinthians chapter 12 verse 12. Paulo alesha ukulondolola kuli aba bantu abatampile ukubomba no kuipatula pa mulandu kuko wako baumfwile imbila. Bantu bamo baumfwile kuli Paulo, bamo baumfwile kuli bambi. Elo batila ifwe fwe basambilishiwe na ulya twalaipatula. So Paulo atila tacabefyo nakalya. Atampa ukubalondolola ukutila bushe tamwaishiba ukutila umubili waba fye umo lelo wakwata ifilungo ifingi. Hallelujah. Umubili waba fye umo lelo wakwata ifilungo ifingi. And so he continues to say, even us, we were all baptized in the Holy Spirit, and because of that we are one. Hallelujah. Asosa tamuli umwina Juda, tamuli umwina Hela, tamuli umusha, bonse tuli umo pa mulandu wa mibombele yakwa Yesu Kristu. Eyo nshile bomba ukutulenga umuntu umo. Ilyo Paulo asosa ifi, atendeka ukulanda ifintu fimwe ifilenga abantu kupatulana. Atila bushe ukuboko kuti kwatila pantu ine nshili kulu kanshi I'm not part of this body. Bushe amaboko amenso nayo kuti yasosa yatila pantu ine nshili kutwi, as a result nshili chilundwa cha mubili uyu. Icipingo chatila ifyo teti fikulenge iwe ukuba ukukanaba the part of the body. You are part of the same body ukulingana n'efyo Lesa atantika. So Yesu iyo Paulo alesosa alelinganya umubili efyo waba ukulingana n'efyo umubili wa kwa Kristu waba. Umona imwe na ine emo twaba. Hallelujah. Now ndefwa mulolekeshe pafyo mwachitita iyo mwachilaisa n'efyo umubili ubomba kwabula echimfulunganyo nga nifya fine fyo twingabomba n'olukuta kuti waba bwino. Hallelujah. Ili nachilanda ati bakwaya ba elder bese bekali apa. Ichachilachitika nalala nefyachitika muno mwine. Amatwi yacumfwa, baYuda baumfwa ndelenda. Haleluya. Elo amatwi yatuma message ku brain ati balemwita. Nayo brain yatila mwe matwi twaumfwa. Yatuma message kwisa ku molu. Batila tuime pano. Amolu nayo yaima. Lilya basafika apa amolu yatila ine nimpwishe incito we musana shikala pali cipuna. Haleluya. Ilyo filecitika ifyo tapali na confusion ifyakulwila awe mwe molu nine mwe maboko nine awe tapali. Haleluya. Na lilya akacelo mwachima ku ng'anda amano yatontonkanya mfwile okuba kuya kwisa ku church. Yatuma message mwe molu tutwaleni ku bafu. But ilyo yalelanda ifi amenso eyalemona uko mfwile okuya. Amenso yamona yatila ine mbwene kwati ku bafa ni uku. Imwe mwe brain mumfweni bebeni bamolu kumwe tutwale kuya mukusamba. Efyo mwachima mwayafika kulya. Muleyafika kulya bamolu batila ninje chinkwanisha okwimya amenshi. Mwe maboko shisendeni amenshi mwami okusamba. Bamaboko nabo batampa iseni yakubalirapo okwisamba abeni babalira okusenda kwisa kunuma. Bayaitira kunuma lya mwafuma palya mwabwera. Mwatina kuti shaenesa. Mwe molu muletotonganya ndikwisa ku kitchen amenso yatila kulemoneka nuku. Mwaya ku kitchen mwayafika kulya mwasenda amaboko yasenda yaikatembale ati mwe molu tutwaleniko pa dining table. Efyo mwachiya pa dining table mwaikala. Lilya mwaikala ati mwe maboko tatu ifo tetu tukwanishe twachimileta fye pano. Aleni akubuleni fyakulya. Efyo balabula. Nomba bamaboko inshito yabo yapwa bwangu balefisha fyaka kumwekanwa twafweniko mukachula. Efyo bakanwa bachipokelela. Basheta kwati nabakwata pakubika. Ukupwisha fye ukusheta tichikwete pakubika mwe mwe lufumo shinu namwe ifintu fyo nasheko. Efyo lufumo lwachirapokelela fye lwachirapokelela mpaka muli pano. Efyo Paulo alepalanya okutila umubiri wa kwa Kristu ulukuta lwabanga omubiri wiwine untu twakwata. Mwalishiba okutila omuntu ng'alwala stroke ni chipali chirundwa chimo chishile chinangu. Efyo tutila kulu twalitalala. Nangu mwashinako tafilepita okutila fifike ku brain okutila ukuna abashinako. Echo abalanda abapata filosanga okutila napya but naikala pamulandu wakutila communication yatashani ya lubana. So communication ifwile okubapo. Icho tulesosapo mwe bana bakwalezi kyakutila abantu kwikala kano baleumfwana. Na mumayanda yantu tufuminemo we need to relate well through communication. Namukachemba chilanda nango vantu pesa vayambana namuna vawo nakazi vavo vafipanga beyangu chale chale nshakula kusoshana abakashi valetinga vapitira uku n'avalume vapitira uku lili avalume vapitira uku vayakula soda vamula kwati soti kandi wabikiremo mulya tavamwipwishi valetina chitakwata avauwa chale cha lili avalefa okuya kunchito vasanga masokisi yavili aya makala yavi iya yero neyakulu nomba kuti vepusho wawashishe iyakulu ili kwise chashako vayo kwabulenso what is happening? Communication breakdown. Hallelujah. So Lesa alinganya okutila muneni apo mwikele tetimwe musose ngamenso kuti asosa kutila ine pantu nshili matwi I don't need you. You need your neighbor. Abo bene mwikele nabo kuti bamwafwa mwinshila ibene inamukwe. Nangula benga babale muleta bali wiki ukuchila imwe kuti bamwafwa. So tell your neighbor and tell your neighbor you need me. Hallelujah. Timwamona kwati tabakwete enchito abo mwikele nabo. Lero chintu chimulesa fyakesabika fye muli bena. Ero nishacho mulefwa ishafi. Inenda muno kutila ifyo tulanda ngachakuti you don't need your neighbor. Nako ngamuleka pa chipanda abale mtamwasosha mwafuma fye muyafi. Tamuposhako nango lwa neighbor ba. Mukamona kuti lo bushiku mo muleba fwali. Patwing'anda one day ikapya wonse tamulipo. Era nga tamubasosha. Bakacheta batusosha ife. Bali newenga twabebo okutira tulande kwefe batira nalishiba. So nefifi nefile chitika bafwile. Nalishiba. Ing'anda yalungula yasanguka na dasi. Baneba shwanishita mwachinjebera mudala watire walishiba. Ifwe twachira muno kuti na ife fine fifine. Nawishiba. Twakala shaku kuishiba na mano wakwata. Hallelujah. So chile tunangwa kutira communication yali ba important. Mu mayanda yesu, mu ma communities yesu, communication yaliba very important. Chawama nga namufulwa, landeni ifyo kwebeti nachinkalipa. Not mwatina kuti ine nga twakalanshanye tukasoshanya ku manda munaendako. Pali wamye bachikola ba meeting kulya. Shishiba fintu fimo fya abantu balanda. Ine tukamonana fye ku manda. Kulaba fellowship kulya. Fintu fimo mwalanda fye muli vyoko. Eti tukashi. Ibyoko musangwa. Twalishiba shani lyashi lya bantu abafwile. Elo yoli no mweo. Usolanda teo tukayamonana ku manda. Kutweba bakulaba ama meeting nga nibo batekesha nga ni bakombina wabo walanda. Pakuti twaleka okulatwishika. Hallelujah. So tulekoseleshiwa pantu Paulo atila aya matwi teti atile ine nshili molu. Nangu yasose ifyo chena you still remain part of the body. In the morning I even talked about someone uwo twamwene pa Facebook apa. Ulya mwamufwile ati yo banyina balenda n'omulume wakwe bati mwana balenda n'abapongoshi. Abo bafyashi balina nshita n'abendelela. Uya apitira fera kuwa mwana wine. First come, first serve. Uya apitira kofye mdala, ni first come. Alikuwa nako parodi, bali nako first come, first serve. Left parodi wa bali hapo waba. Ewa bali hapo. Bana kubantu batira fye hapa ni first come, first serve. Mambo mwana asabika pa Facebook atira ine alo mfumelelo de bamayo. So mulenje bafyali bomba terani ne bali. Efyo ukwa munyine efyo file. Patali munyina ni pali bulaji mdala. Ero nani wakanya ku bulaji na meshi. Afumirepo. Na na bakulufyanya bachokwenda nowe ni banuko. So naleseka nati nachulo umuntu. Ibyarelanda efya menzo ekalanda chine bantu nshili moru nshili pati ya mubiri. Ana nguso zefyo. Hallelujah. So ityevyo Paulo alesosa filachitika mukati akalukuta lwesu. Bamo balafira okubomba emirimu yakwaleza bantu balipera amashina balaifumya kuba nabo. Ifwe patu tuli bachite patu twakwata amalevels getu tubombe na balya. Bamo balifira nokwikala mu kitende kyabwe ati ne mulya abasangwamo te level yange I belong this side. But leka nkwebe nanguchite efyo pakwingira apa twingira bonse. N'abali kunse baletwita okutira ba St. Margaret's. So mudale lyashili lipongoli St. Margaret's nishulifye ngoli lilanda nishulifye nga kyakukola kambani kyabe kanisile. Era bamulapesha. Kuti mwalifumwavyo. Na mma families bamitira bonse bayama banabwera kambani kyakuna kalipa nchani iya ine palipo. Kumisha kachusha abantu. Bonse bayama bakese kumushiba, kuya bakese kumushiba. Awe fo munesu. Twabona fyati lyashili atichinja. Ino nshitataseka abantu twachitumwipushe chichi chabana palipo. Ngati palipo kaseka we. So ufafye bakupapa bakutulani. Icho ndela ndapo chakutira kuchita communicate. N'abakusosa batira imiti parabene taibula. Nomba imiti nga ina Kristu ishibe fya kuibwesha. Notwalika tulekupapata fyakanono. Akanono. Lemo kwa chifote ntitufulu. Kuti na ifo bene kuti twafula nomba bonse nga twamba okufula twamba okumoneka nga iwero chalo chibe shani. Yashani yo. Yashani yo. Hallelujah. So ifwe mwe bali muno. Iyi message ile twabakutira nga mwalikwata abo tamusosha kumye. Lero mule yamukubamba okubasosha. Era nga mwalikwata abo tamusosha mu family ibwereni mo bebe libale baziweremo. Ibwereni mo. Nakulilanda na ku St. Margaret's nga mwalikwata abo tamusosha. Mdala ibwereni mo. Ili hashimi communication. Kateti mushite communicate firabeni. Hallelujah. Ine nalisabirira okutira ati kwena omuntu wonse alikwata value. Kwaliwo enshita imu natiranda namukatera okutira. There was this plumber uwaletubombera ero asambufyanya namupeera amadoozi ati abombe asa abomba fyefimbira ati kukutumpa okumwe ng'alamufumya palayi. Namupuloka n'okumupuloka pali ino nshita nshirefu okulanda nagulu. Cilefika fye icungulo, amenshi mu tanki yaleka ukufuma. Elyo yaleka amenshi ukufuma. Kwati pali open pa mulu pale balifisheko cilidi. Elyo tuni twaingila mukati, twaisala kulya kulefumisha amenshi. Nga napishamo penso monse kumona twingabomba fye ni ulya wine. Elyo ninshi ne nimbuloka. Insoni pa kuyacita unblock. Kubikapo ne pepo akuye Mulungu munikhululukile kamucite fya unblock. Hallelujah. So ine ukufuma ilya day kalya kakubuloka nshikafwaya mu foni yandi. Nshikafwaya pantu kakalenga nkabuloke no wingangafwa. Nga mwalishibako fye bakafumya mukese kafumya. Nshilekafwaya ine. Nangu mukamufyanye shani nshakamubuloke. Hallelujah. Limbi fye nisho fyacili bakabolala no kufya umuntu fye so ati alufyanye. Pantu muleke nsala fye amenshi yaleka ukufuma. Nomba walatontonganya muntu nachi. Yachili alambira pe. Nomba kabili wachi baleka pa kubuloka. Kuchita fyali buloko wa muntu nawe iseni fuma pale na chawe chaka buloke kuna lubanga ni fyashana. Bebe ni banemba mwalikwata uwo mwabuloka. Mulepanga na bosi mpachipanda na bloka ine na bloka. Na bloka ine na bloka. Ukasanga fye muri situation. Ero lya wine waiblokere e ukwete answer. Hallelujah. So Lesa alitupele chabupe chakuchita communicate pakuti twingalenga umo. Pantu ifyo nkabila ine fimo fyaba muli imwe. Nefyo nkabila imwe fyaba muli banemba fyaba muli ine. Elo teti mwishibe uwinga mwafwa. Communication. Hallelujah. Na muli mayanda mwe bafyashi communicate bana ali kulufyanya kuti fyeyo kanotaonkele kumwe mwakati pantu mukomuni. Hallelujah. Wakupala fye nokumwelela na communication yacha shani yabapo chalalenga okutira ifintu fimbi tubombere chapamo. Hallelujah church. Efyo twachilamonekesha muli aya mashiwi nomba mfweni church mulukuta lwesu twalikwata amakomiti zalekanalekana twakwata ba youth twakwata ba committee ba communications pali aya makomitizi yonse tulebomba na ba-communications lero but ebapeelwe ensambu ishakubilisha fyonse fyo balelanda ba-committees bambi. Haleluya. Ba CPD tetibeminine apa nakunyamba pene nakubalimo fyo balecita balekopa bacita balelandako bene nebo nebo lelanda nebo balekopa bakopa baleshana bena tabaleshana nomba nga chakweba ati waba mu buntu kufitontonkanya kuti nakopa shani abalangi neshileshana nomba kuti wasangwa fyonse kuku kuli kamera nga kukushana walimona kweyo kuli kamera usangwe elo ikope nyana kuli selfie iyo ile yakusa. Haleluya. So Mungu kutanesa atira tube umo echo tulilandira kuti attend to enhance communications committee so that ibyo balekopanga efi tulebirisha imbira yakwa Kristu kuli abo abalemonako kuli abo abaleumfwako pakutira tulefikirisha ifyo Kristu atutuma ukuyabira imbira isuma yakwa Kristu mu kyalo kyonse. Kozi abantu bamu balikwata akapato kubasana mwapemera bwanji kuchechikaya kakwezi communications sulimo iwe lepsheni malemba tamulimo mwapepa shani lelo kaya chichani chochi congregation Sunday okukaya nizanda chebabusa bakana awe Yesu wonse. Haleluya. Bantu ilyo tulebile chimo chakwalesa muli tulelandapo ninshi baletwita okutira ba St. Margaret's tulebile embira yakwa shikulu tabalelanda fye bashimapepo balelanda bonse. Haleluya. So nuko tusangwa konse tufile twaishiwa kutira communication is a very important aspect of life which you cannot do away with. Mufire mulelanshani wali bafye n'abaishi bafye ati nga mu church nga nayingirira apa nga kuli bayene migu ne afumino nomba apa twayingira mu moto wafuma mulyaka ukuta kuli do do ilifyo mukaisanga fye mulesungana apa pene kashili balya bene babere mwachileta mwakulalanda nabo. Haleluya. So ichawamapo chakuyikisha n'okuichefya bantu lesatya nabo bene abakwata amaka yanono tulabachindika pakutira. Ukusakamanana. Haleluya! Nga mulefwaya ukwishiba ukutila umubili kano wabombela pamo, mukalwalepo akatungwe. Mukazi bakatulutulu. Kankazi kabantu bakulu bakulu. Bantu bakulu bakulu so bwakubapempula. Mulebamona fye bwino. Cinshi mwe bafyashi ati aka? Efyo mwaishiba ukutila fyonse mu filundwa fyo twakwata fyaliba very important. Nomba uleipusha kuti akakene mwe bafyashi ekacilenga ukuti muya ku ncito. Elo balondolola efyo kaleca communication. Kalekamtala communication apakalamba. Ayo batila mwe bafyashi kaleti nga kakalipanga kaipulukasa nonso. Nga katonsolo nasa ufechilo nasa ufila ku mutima na maka yapwa. Kaleuma cinshi communication. Akaleka ifyo mutakalepela vyapa. Kaletonsa mutala na molu amaka yapwa. Ebenu alemba mwaimbere. Nanga tusiba aka mwonekana chaini. Walolesha batata ichimo kwati ni Goliath. Elo bese barandi akati nakabamwisha wanu wikita bakunchito. Baleti nga kadonsa kaya ikatomutimolo kadonsa na molu shilenda na bwino. Efyo omubiri wakwa shikulu waba. So ebeni banepo kuti you are very important. Hallelujah. Tell your neighbor I need you. And you need me. Hallelujah. So church, I encourage you that as we continue to celebrate in this day, let us make sure that even every area of our lives, we touch them, communicate, speak to your neighbors, speak to those that you work with. Ebo mushiana moto mandola, neni nabo, kanachi mukanda mwaso safye. But kani kuwaya, deyo. Mukawasanga ebali kudeki. Mukawasanga ebali kudeki ebalepera omwana. Fino fine twishile kuno kwishile bakauva bakulira ndala ba St. Margaret nisho walikwata umo wapatene nangwe ku St. Margaret kukuliranda kuno ku St. Margaret uleisa kuno wasanga eo tupere ati pera abantu ifyako kashi mwana bona fye omuntu ala atakataka ah mwana fyashi napitira kuno maana tuka kuno landa fye chipo. Hallelujah. Tuwapitira n'oko tabapitira. Hallelujah. Tuwapita n'oko tabachishali. So bebeni banemba tituleetemu abanemba. Muleesakamana banemba. Hallelujah. May God bless us.